me nyuam tsaub los tom tsis yeej. Yog muab hais cia lub rooj no yog haj yam zoo. Tsaub tom tsis yeej. Ib txwm hlub lug na. Qhov feeb koj mas qhov kev nyuaj siab tub dhau tas lawm. Koj saib sab laug kiag no txheem kiag ne. Qhov twg los kuj yog na. Sab xis mas lawv sab na yog, sab no sab laug mas tsis paub tias. Xaiv rau ces rau koj. Tsis yog, kuv yog haus no. Tab muab tus twg npua tshaj lawm tod ntag. Muab dab vwm Nus Lwm nkawd saib, Nus Lwm yuav saib, xaiv os, saib mas vim ces Nus Lwm muaj tub kuv muaj ntxhais ces Nus Lwm yuav saib os. Koj tus cuam yog tau saib os. Ntawm me ntxhais fij mus los lawm, me ntxhais xaiv rau ib co ntxhais thiab. Yuav viv ncaus li ob tug ntxiv mas, yog cov viv ncaus no mas yuav ib tug nuav, ob peb tug nuav na. Lawv tias ob tug viv ncaus xwb, yuav li plaub tsib leeg mas mam yuav li ob peb tug nuav mas. Thov txhob hais plaub tsib leeg mas koj hais kom yog yim leej ntxhais kiag rau mas. Ua huab tais ua xya. Tus ko tw ntawd kiag no sab no na, ntawd kiag no mas thiaj tau tub koj na. Yog na koj lub xyoo no kuv thiaj nyob kuv tau tub koj hais cas no. Tau li tus ko tw npua thiaj tshwm tau. Ces nws koj tau muab tsis mam tham rau, ces nws tham ntawd na. Cog lus cia, cog lus cia. Yog ntxhais kuv haus yog tub koj haus. Xyoo no kuv tab cai ua tiag tiag seb. Kawg tias cov ntxhais hlob twb yog tias kom yuav ib tug me nyuam ntxiv. Tias tus twg ko tw los kiag sab laug mas. Qhov ntawd mas ko tw npua ces tsis tas saib li, luag tuav yus saib. Nws muaj ib qho saib. Peb pw lawv tas rau cov niam cov txiv na, hnub no yog hais ib lo lus zoo mas zoo siab zoo na. Yog hais tias kom tau rov qab tau ib tug me ntxhais ntxiv, kuv tias yim leej mas yog twb tsis kam thiab nyiam tej zaum paj das toj xyoo tshiab. Yog hais tias tawm ces yog ob lub noob no ces koj kav tsij tuaj ib leeg cawv. Ib leeg cawv leej npias na, ho yog tawm xyoo tshiab yog kuv tias tawm tus me ntxhais thiab no los kuv txaus siab yuav li. Nej txhob hais cawv, nej hais liv mas nej txhob hais laj. Ob fwj kom ob fwj txog, ob fwj. Ib leeg muaj kom ob fwj ne, kom ob fwj kom kuv xwb, kom ob fwj npias thiab kom ob fwj cawv no ces yog tau ntxhais, tau ntxhais los kuv ib zoo siab vim tias tsis yog tau ntxhais ces twb yuav kiag ua li no ib leeg cawv ces twb muaj koj ua cov phaj chim kiag xwb. Yog tau tub no ces koj yuav kiag tuaj ces muab rau koj chim kiag tuaj thiab. Ces thiab mas kuj yeej yog cuag los lawm ntev lawm. Peb tham no yog peb tham mas yog sawv yog cov lub twg tuaj no peb tham plaub. Ob tug cuag no mas yog hais plaub mas yuav tsis tau hais tab sis mas ntshe yuav pw tas hnub tsis sawv los kuj yog. Ob tug no mas yog kuv tias pw tas hnub tsis sawv. Ib tug npias qab ib tug cawv qab. Koj twb npua los txog ntawm leej twg yug nej kuv tham rau koj na. Xaiv los yog dab pwm los yog tas no mam tam los yog dab hawj na. No mas kuv tham rau kuv tus cuag xwb. Kuv ces nyob tom vaj tom tsev ces kuv tsa tw ntshua xwb, yeej paub tias yuav tau nqe noj xwb na, hais ntawd rau koj na. Yus tau tub los yus ua siab loj loj. Txawm yog koj thiab kuv yog cuam ces txhob hais na, kuv ces kuv tseem noj 500 kis lus kab npis na, koj yeej meem khawb tiag tiag. 500 tug kab npis a? 500 kis lus hos. 500 tug mas kuv tsis txawj. 500 kis lus mas kuv txawj, yog 500 tug mas tsis txawj thiab. Kuv cov ntxhais ces plaub npws loo rov qab rau tog cua xwb ces li no na. Ntxhais ces zoo siab hlo ces hnub no zoo siab zoo ntsws tau niam tau txiv ces ntxhais tsa tw ntsuag rov los vaj hauv tsev xwb. Tsa tw ntsuag los tseem nkhaus kiag no tias kuv niam kuv txiv yog vaj hauv tsev tos kuv lawm. Yog cov cua ib koj ces tuaj lawm hnub kuv niam kuv txiv nkawd hais 500 kis lus kab npis los yus txhob yim chim li mus. Ho npias mas kuv tsis ua, kuv yuav li 20 tawm nyuag lab cawv. Tham ntawd. 500 kis lus kab npis xwb ces kuv so kiag hais tias 500 kis lus kab npis. So kiag tus leb rau. So kiag tus leb 500 kis lus kab npis. Tus twg ntuas yog yawm txiv saib puas tau yawm txiv. Yog 500 tus mas tej zaum ntshe laib. 500 tus los yeej nyuaj lawm. Yog cov 500 tus mas laib, yog no thiab kuv yog cuam ces 500 kis lus kab npis ces tej caw 100 yam tsav kuv tuaj du lug kom yog tuaj cov kab npis thiab. No lub nyam tsis muaj. Tab sis kab npis twb tsis puv. Mas lawv tias hnav hmoob taib tim no mas qab tshaj plaws, kim tshaj plaws thiab tiag. Ib mus no yog tej na, tej mus tuaj lab kiag. Tus cab ntawd tus txhob phob yug xwb, txhob ntshai cov cab no mas cov cab yug. Zoo kawg li os. Li ces nkoos nkoos los li os. Ntawm lub caj dab ob daim tis ho sib Kiag hais tias xyoo no yog kuv ib tug los rau tau xeem Tshab no Tab sis mas kuv haus kiag, nej saib ces nej rho kiag xwb, nej saib nej rho kiag xwb, txawm qhov ces kuv no kuv haus na, kuv tod ces nej saib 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 ces rho kiag xwb. Peb tsis tau plig lawm, peb saib no, saib no zoo yeej zoo lawm thiab, zoo lawm tsis tau lawm, peb tsis tau lawm. Yog ko taw zoo plig, ko taw nyom tiam plig. Yog nyam mam li mus nqa mas vim tias yeej muaj hab. Li ntawd, zoo siab tej. Nyob li, txiv muab tau ib lub rau wb tias nyob li ntawm ntxhais Paj Zoo thiab kwv Khawm nkawd, tau Thaib thiab tus twg muaj yom, ces yeej hais rau wb tias tag nrho cov niam cov txiv cov pog cov yawg, cov tib tias wb thov ntawd li saib yeej tias zoo lawm, me ntxhais los yeej tias zoo lawm. Txiv yawg tias tus ko tw npua los yeej puag rov qab los kom ntxhais Paj Zoo tau ib tug nus. Txiv hais li ntawd, tab sis kuv tias tau ib tug me nyuam li thiab. Ho ntawm kwv Khawm ces hais li no thiab, nyob li tsis yog lawv cov saib lawv, lawv kuj tau ib qho cov wb thiab yom. Ces mas ib pliag wb haus tawm tab sis mas kuv xav tias muab saib kiag tham kiag rau sawv daws yom. Kwv Khawm koj tias mus kawm tiav los lawm, kuj zoo kawg, los ces tsuas tos los nyob li laj kawm ua nom ua tswv, los rooj hais luag lus lawm xwb no na. Ko taw qaib yeej hais li ntawd lawm na. No ne, no yog nws hnub no los yog niam thiab txiv, hnub no niam thiab txiv kuj Hnub no yog txiv, hnub no nws kuj yog txiv, los yog tias niam tais yawm txiv, hlob yog niam tais hlob, hnub no nws kuj dhau qhov no mus, hnub no tau ib tug me nyuam thiab, kom nws muaj viv ncaus los kom ho muaj nus thiab. Ib yam li ces nim no txij hnub no mus yog kawm tiav los lawm, txij hnub no tod tsuas nyob tos kom luag nom luag tswv luag seb txawm qhov twg pas nyob qhov ntawd yuav los tuav txiv txoj hauj lwm, yuav los tuav txiv, yuav los nyob txiv qhov chaw, yuav mus ua txiv txoj laj txoj kam. Li ntawd txij hnub no lawm tod kom tsuas muaj tau laj tau kam ua tau nrog luag tau laj tau kam, rooj kom tau nrog luag zaum, luag rooj ntaub, luag rooj ntaub kom tau zaum, luag thawj rooj Koj lub, kuv tham kuv lub, koj tham kuv lub, tias ua no, neb ob tug na, kuv mas kuv xav tias yog txiv kuv yog tub los zoo nkaus li kuv lub hnub nyoog ho tshaj nws yog, ces kuv zaum sab pem no ces sawv daws kuj ho vam tias pab sab me ntsis, ces kuv kuj hais me ntsis, kuv mas saib tsis tau na, saib tus nkauj, saib tus nkauj ntag. Zoo siab no hnub no peb tsev Hmoob Yaj, thaum ntxawm tias hnub nyoog kawg sij hawm kawg, thaum ho tso peb tseg thaum mais tsis muaj dab tsi, tej cov nyob hnub no thaum yeej pab pab peb sawv daws thiab, kawm tiav los na, yog kawm tiav raws lub siab xav los, tseem tsis tau tau hauj lwm tab sis mas tiav kiag los lawm, tab sis txiv Tub thiab txiv Kim nkawd ob tug tij, nkawd kuj zoo siab zoo ntsws muaj ib khub me qaib coj los qee zuj qee hauv qee zuj qee plig, zoo siab tias yog kawm tiav. Tab sis hnub no peb saib tus qaib, saib zoo heev na, zoo heev. Ua li tej laus ib txwm hais, nyob saum neej hais tsis tau, qhia tsis yuav, tab sis nyob nruab dab mam qhia nej thiaj paub thiab nej thiaj pom. Thaub kuj tias thaub tshuav zoo tub zoo ki kawg, thaub yeej txhawb tiav raws li thaub lub siab lawm. Hnub no muaj qab muaj qe los hu plig, nqeeb plig nqeeb luj nqeeb hauv los rau hauv vaj hauv tsev, nej peb kwv tij nej los ua kwv tij. Tsis tas li ntawd hais txog kev yuav rhuav laj rhuav kam, subscribe qhia tawm lawm na. Tau kuv tham li ntawd rau nej, tej zaum nyias saib txawv nyias, txawm tsis saib. Kuv tus yog tus nkauj ces kuv saib. Kab hais tias tej zaum thaub yuav cia ib tug Hmoob los thaub lub me tis thiab na. Tsis ntshai, kab tias tsis phaj nyas tsis tau kuv li kuv tej zaum nyas yuav tau ua li no, yuav tau cia tau thiab. Thaub txoj kev thwj tshwm nyob rau ntawm Thaib lawm. Tham li no rau nej sawv daws txhua leej txhua tus es lub cawv na, tej zaum lub rau rau kuv ces kuv twb haus lawm, tab sis lub no tej zaum kuv yuav tsis muab rau neb ob tug haus puas cawv haus na. Kuv saib tej taw qaib los zoo, thaub yeej txhawb tib si, txhawb mus rau rooj nom rooj tswv, txhawb mus rau ncej mus ncej tib si lawm na. Ces tab tias txiv kheej ces tej zaum yeej yuav tau laj tau kam na, ces kuv yuav tsis muab rau neb, muab rau tswv tsev na. Tej ko tuaj hais zoo lawm ces koj tsis muab wb los wb yeej muab rau nws ces koj hais tej cov lus rau nws. No, tham no rau koj. Koj lub cawv los txog ntawm kuv, kuv haus kuv twb zoo siab ces kuv haus koj lub rau na, muaj tsi mam tham na. Koj pheej yuav ntxhais los? Koj xav tau tub muab lub kuv pab koj me. Kuv li tub, kuv li tub tiag no. Txhob kawm rau mov lawm, txhob kawm rau mov lawm, nej muaj ntxuag rau ntxuag lawm, muaj ntxuag rau ntxuag ntag. Yog tsis muaj cov ntawd, Koj khi cov tag rau thaj kuv. Peb sab tes na. Nkawd paub hais na. Saib kuv tus nyab, kuv tus tub Tib no koj sov mas kom tsis txhob lam puas laj tsis txhob muaj na, kom lov ua mos na. Tib no koj sov mas yog tau ntxhais xwb mas kom tau tub, yog tau tub mas kom tau ntxhais na. Xav rau koj na. Neb ua tij na, neb nyob los nyob hauv vaj hauv tsev na, los pov vaj pov tsev los pov tub pov kiv, pov kwv pov tij na mog. Nim no yus ua tij na ua lub siab loj na. Lub siab loj mog. Koj haus koj puab khi muab na koj teb. Ua cas koj yeej hais li kuv hais na, txuj them koj kuv twb tsis, kuv twb yuav them koj. Tsis ua cas yeej mam pab. Pab nws ces zoo siab mas tham, mam li kom nws pab nws yog kuv mam pab, mam cia kom pab tes sawv daws tau. Peb tus kwv tij peb, qhov no lawv hais lus zoo lawm ces ho na, tsis ua cas na, qhov no yog lawv hais lus zoo lawm, tau zoo ntawd los nyob qhov no, zoo nom zoo tswv los nyob qhov no, ces peb Nej twb hais rau yawg kom yawg tau rooj ntaub rooj ntawv rooj nom rooj tswv, txeeb rau yawg xwb mas tsis yog. Yog tsis muaj koj ces rooj nom rooj tswv yeej tsis yog li. Pab laub los pab tsi. Koj li yeej twb yeej haus rau, haus rau no tsis mas tas. Tsis pab los tsis sib hlub pab. Nws yuav ua cas nws muaj na, saib nws cua toj cua. Maj kiag, maj kiag, maj kiag.